Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa kafa, wassalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina wa nuri qulubina Muhammad an-nabiy al-mustafa wa ala alihi wa sahbihi ahli sidqi wal wafa. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Saddid lisani wahdi qalbi bijahin nabiy wal ali dusturakum ya ahlad darak wa ya ahlal batin wa ya ahlal nawbah wa ya ahlal nur. Amma ba'd. Yang mulia para habaib dan para syaraif, yang mulia para alim ulama, guru-guru agama, wabil khusus sahibul majlis, beserta semua guru-guru yang berhadir, yang tidak ulun disebutkan nama beliau satu persatu, namun kada mengurangi rasa ta'zim ulun lawan sidin-sidin sabadataan. Hadirin sekalian yang ulun hormati, yang ulun muliakan, mudah-mudahan kita sabadataan selalu dalam curahan rahmatnya Allah, selalu dalam lindungannya Allah, dan mudah-mudahan kita badataan dicatat sebagai orang yang selamat dunia sampai akhirat. Amin ya rabbal alamin. Bini ulun tadi mana ya? Di dalam kah? Sudah masuk ke dalam? Hah? Ada di dalam sini kah? Hah? Berarti di luar atau bini ulun tadi tuh? Suruh masuk ke dalam. Bini bunyai ada di luar. Hah? Itu baju apa tadi leh? Apa huruf bini urang? Ada suruh bunyai masuk ke dalam bunyai. Mana ibunya tadi? Ini ada di luar situ tadi, ada di luar. Ambil ibu, ambil. Ada lah, dapat lah. Oh iya. Masukkan ke dalam. Nah, ini bini ulun ini. Bini yang pertama dan terakhir. Alhamdulillah wa syukurillah, malam hari ini kita ditakdirkan oleh Allah Subhanahu wa taala kawa berkumpulan di dalam ini majelis dalam rangka kita bersama-sama menghadiri majelis untuk menghilangkan kejahilan dalam diri kita. Alhamdulillah tadi guru sudah membacakan satu kalam mulianya Nabi kita Muhammad SAW yang mengenai khususan mengenai ilmu, majelis ilmu dan mengenai ulama. Artinya Nabi bacakan sidin tadi sudah cukup menjadi penyemangat kita untuk hadir di majelis ta'lim. Sekali lagi kita buliki itu hadis tadi, Nabi bersabda kepada Ibn Mas'ud, "Ya ibna Mas'udin, julusuka sa'atan fi majalisil ilm khairun laka min 'idqi alfi raqabatin." Duduknya engkau la tamassu qalaman, adalah la tamassu qalaman wa la taktubu harfan khairun laka min 'idqi alfi raqabatin. Duduknya engkau di majelis ilmu satu mat. Ya, saatan itu mulai awal sampai ampihan, kayak itu nah. Mulai awal sampai habis majelis, kada bulik berdahulu maksudnya. Udah tuntung guru bermajelisan ajar bulik. Nah, ini nih lebih afdal daripada memerdekakan 1000 ikung budak. Lalu sambungannya wa nadharuka ila wajhil alim, memandang kepada wajahnya orang alim
khairun laka min alfi farasin tasaddaqta biha fi sabilillah. Memandangnya engkau kepada wajah orang alim lebih afdal daripada bersedekah 1000 ikung kuda. Kuda itu seikung 20 juta, wah ini rata-rata paling murah toh. 20 juta seikung kali 1000. Berapa duitnya? Nah, sama bersedekah senilai itu bisa pian dapatkan dengan jalan yang ringan, maitihi muha orang alim. Tapi maksud maitihinya binadratil mahabbah, dengan pandangan cinta. Bukan pandangan yang aneh-aneh. Kalau pandangan aneh-aneh kada. Ini pandangan murni karena cinta yang lillah. Cinta karena Allah. Itu memandangnya. Jadi itihi jamuha orang alim tak. Itihi terus muhasidin. Jangan dicilingi. Cilingi lain. Wassalamuka alal alim tadi ada pulang sambungannya, memberi salam kepada orang alim. Khairun laka min ibadati alfi sanatin. Alfi sanatin kah? Sanatin kah guru? Alfi tadi. Sanatin kah? Pakai alfi kah? Pakai sanatin aja. Lebih afdal daripada beribadah setahun. Memberi salam lawan orang alim. Yalah guru. Alfi kah? Sanah aja kah? Alfi lah. Alfi. Wassalamuka. Wassalamuka. Ya. Memberi salam lawan orang alim lebih ganal daripada beribadat 1000 tahun. Modalnya cuma assalamualaikum guru. Itu lebih ganal daripada beribadat 1000 tahun. Nah, bagus dibiasakan bila tetamu tuan guru, kita berdahulu memberi salam. Ini tetamu tuan guru, kayak itu wara. Ada nang, oi guru aja, oi mukaannya. Siapa hawatnya baca assalamualaikum, malaran apa halanya gitu. Nah, itu sudah tadi dijelaskan oleh guru kita. Nah, alhamdulillah pian rutin saban malam Ahad dudukan di sini. Syukur alhamdulillah, ini nikmat yang tiada tara yang Allah titipkan lawan pian-pian sabarata. Salawat beriring salam selalu tercurah dan terlimpah keharibaan junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, juga kepada para keluarga, para sahabat, dzurriyyat dan seluruh pengikut beliau ila akhiriz zaman. Hadirin sekalian, kita ini sudah masuk hidup di akhir zaman. Mulai diutusnya Nabi kita itu sudah tanda-tanda akhir zaman. Karena Nabi kita Nabi akhir zaman. Setelah Nabi meninggalkan kita, makin hari makin beparak kita lawan kiamat. Makin beparak, nih makin hari makin beparak lawan kiamat. Ini 2022 nah kita nih dah. Semalam 2021. Jadi ulun diam di Samarinda nih setahun. Setahun diam di Samarinda apa? Mulai 2021 sampai 2022. Ada naga gempengan. Makin hari makin beparak lawan kiamat. Dan ternyata tanda-tanda kiamat itu makin hari makin kelihatan, makin hari makin nampak. Sebagaimana diantaranya Nabi bersabda dalam hadisnya yang mulia, an Anas bin Malik radhiyallahu taala anhu, sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul. Anas bin Malik radhiyallahu an, beliau mendengar Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, inna min asyratis saati, sesungguhnya sebagian daripada tanda-tanda kiamat sudah parak. Pertama Nabi menyebut ayyurfa'al ilmu, ayyurfa'al ilm, diangkat ilmu. Kalau ilmu diangkat, maka pasti muncul yang nomor 2, wa yadhharul jahlu, nampak kebungulan. Ilmu diangkat, jahil nang kelihatan. Kayak apa Tuhan mengangkat ilmu? Apakah diberubut langsung dari alam nih? Kada. Tuhan kada mau berubut nang kayak itu. Ilmu itu diangkat, disambat Nabi pulang dalam hadis lain, innallaha
la yaqbidul ilma intiza'an yantazi'uhu minal ibad walakin yaqbidul ilma biqabdil ulama. Allah kada mencabut ilmu dicabut langsung dari hamba-hamba, kada. Tapi Allah mencabut ilmu biqabdil ulama, dengan mewafatkan orang-orang alim. Nah, ini risiko jadi orang alim. Kita ini guru-guru umur kada tapi panjang kada. Pokoknya bila jadi orang alim handap umur. Nang wayah ini nih, jarang lagi ada orang alim na umur 100 lebih, jarang. Datuk Luqman Hakim bahari 145. Nang di para kampung pian gura Datuk Luqman Hakim Tantaringin Mora harus Sidin parak banget nih bareng sungai ha, sampai Tantaringin. Datuk Luqman 145 waktu meninggal dunia. Jarang lagi ada tuan guru umur seitu. Makanya ulun nih kira apa paling panjang 50. Makanya ulun deh itu paling panjang tuh 50, bisa kurang bedengin tuh. Tahun guru tahu pian berbeda bro 45 sudah mau 55 tahun ya lagi. Enggak. Maka kayak ulun nih paling 50-an kok, 50-an. Soalnya huban memupuk dari kepala. Banyak kan kita sadar apa namanya huban ini surat dari malaikat Israel. Surat dari malaikat Israel. Jadi makin banyak huban di kepala berarti kematian makin dekat. Paham aja tuh. Artinya sasar tahun sasar beparak lawan mati. Mun ulun nama ngira apa paling pol 50. Paling pol itu nah. Makanya mun hendak nang bebini lebih pada seekong tuh ini am. Allah mewafatkan orang-orang alim. Bila meninggal orang alim hilang ilmunya. Meninggal orang alim hilang ilmunya. Meninggal orang alim hilang ilmunya. Bahasa kitanya makin tahun ilmu tuh makin berkurang. Meninggal orang alim kurang pulang. Meninggal orang alim berkurang pulang. Berkurang. Itu tuh. Ada juga jarga gantiannya kada mau sama. Gantiannya itu kada mau sama karena disebut mautul alimi musibatun la tujbar. Matinya orang alim tuh musibah nang kada kawa ditambal-tambal. Musibah nang kada kawa ditapal-tapal, ibarat kain wawah. Kada lagi mencari tuh sedikit, ini wawah. Wawah tuh ya nang alahan pada carek tuh wawah ngarannya. Wawah. Wawahun alaina. Wawah. Alahan pada carek tadi bang, wawah kau patutlah ditambal na wawah tuh. Kada patut lagi. Jakanya carik sedikit nyaman jadi tambal-tambal. Mun wawah ditambal menabung gas lagi. Wawah. Ketika ulama-ulama sudah kada ada lagi, yang terjadi ittakhadan nasu ru'usan juhalan. Manusia mengangkat para pemimpin panutan-panutan mereka dari kalangan orang bungul. Pasuilu, bila ada masalah mereka batakun fa'aftau bighairi ilmin, maka dijawablah oleh mereka tanpa adanya ilmu, berfatwa tanpa adanya ilmu. Akhirnya yang terjadi fadallu wa adallu, mereka sesat dan bisa menyesatkan orang lain. Ini di fenomena akhir zaman. Fenomena akhir zaman banyak yang sok-sok jadi ahli tafsir padahal ilmunya kada cukup. Banyak tuh kalau menurutku ojar pemahaman Al-Quran tuh kayak ini menurut inya jurang ikam sekelas lah lawan imam-imam kayak Imam Jalaluddin As-Suyuti, mana ada berbandingannya, ada paparakannya. Tapi wani mentafsirkan Quran menurut otakku. Itu kan man fassaral Qur'ana bi ra'yih falyatabawa maq'adahu minan nar. Siapa mentafsirkan Al-Quran dengan otaknya sorangan tanpa merujuk kepada yang lain, tanpa berkacamata kepada ulama-ulama yang siqah, maka siap-siap menduduki api neraka. Nih gak ada kegembangan, banyak weh ini naga itu. Bisa nya nafsirakan macam-macam tafsirannya. Ada nama ulah ngapa-ngapakah ilmu nang paling harat tujar bila wani menjejak Quran harat, bila wani mengamihi Quran sakti, bila wani menduduki Quran lawan burit itu nang tamat, lah kada wani nang itu belum lagi sampai, atau kada ma'rifat belum jarnya. Banyak yang ini gitu.
Bila mengajiwan sidin dudukinya tepang Quran. Wah, ada jangan sanggup kayak itulah. Naudzubillahi min dzalik. Sasat jadinya pian gara-gara tuan-tuan gurunya banyak nang meninggal dunia. Apabila si alim sudah kadada berarti artinya ilmu diangkat. Ketika ilmu diangkat pasti wayadharal jahlu, nampak kabungulan, nampak kebodohan. Ngarannya bodoh pian ya sudah habis saya rancu berataan kadada lagi nang bujurnya karena kejahilan merajalela. Maka dari itu tampulo pian orang alim masih ada, tampulo guru-guru kita masih hidup, mengajilah ilmu lawan bubuhan sidin. Ambil ilmu di bubuhan sidin, ambil apa yang disampaikan sidin. Karena sidin kadada hanya atau merasa. Ya dasar kayak itu di alam nih. Bila udah kadada tuh hanya atau merasa. Bila parahatan ada kada tapi merasa. Kalau sudah tiada baru terasa bahwa kehadirannya sungguh berharga. Sungguh berat aku rasa hidup tanpa dia. Itu imbah mati itu nyerta hobian. Pas gurunya ada tapi hendak mengaji. Tak gurunya mati, gurunya kada ada lagi. Aku jar sayang benar jar lagi arwah tuh hidup bahari kada sawat mengaji. Sayop mencak bocep. Orang lagi hidup bahari bocep nang kayak itu. Bocep nang wah ini percuma. Gurunya udah mati jar bocep. Hanya aja aku nyasal jahan. Dede orang nyasal tuh berdahulu. Nyasal tuh bereten bedudi. Nyasal berdahulu tuh paling ngerenjah sape mau gitu makanya nyasal berdahulu menyasal berjalan berdahulu kayak itu maksudnya. Nah tampulo orang alim masih ada, ambili putiki ilmu-ilmu na ada di orang alim tuh. Makanya Nabi dalam hadis yang lain mengingatkan ta'allamul ilma wa'allimuhun nas. Belajarlah lawan ilmu nih dipelajari, ajarkan pulang lawan manusia. Ini ijazah ammah bang sebujurnya lah. Ijazah ammah dari Rasulullah, bila kita berilmu boleh lemah ajar. Nah tapi kalau kita berguru ya jelas kita menghadang izin dari guru kita. Karena kita bisi guru ada prosedur, ada aturan. Jar guru ikam mengajar di ano, kam mengajar di ano, pasi anon perguruan. Nah kayak itu sudah. Nah umumnya ijazah ammahnya umum, bila kita berilmu sudah ajarkan lawan orang lain ilmunya. Ta'allamul Qur'ana wa'allimuhun nas. Belajarlah ilmu Al-Quran dan ajarkan kepada manusia. Tampulu guru-guru ahli Quran ada, belajar biar ilmu Al-Quran, ajarkan pulang lawan orang lain. Karena Nabi mengingatkan khairukum man ta'allamal Qur'ana wa'allamah. Orang yang paling baik di antara kalian yang mau belajar Quran dan mau mengajarkan Quran. Paling bagus ya. Belajar Quran tuh jangan kada belajar. Apalagi awak di kampung bisa jadi imam. Seorang di kampung jadi pimpinan yasinan, jadi pimpinan tahlil, jadi pimpinan dalail, jadi pimpinan maulid. Belajar baca tuh supaya fasih. Jangan satayuhnya baumuran bacaan kakak itu aja. Ada suah nang dibabaiki lalu. Jadi imam ya jim salaman. Bismillahirrahmanirrahim. Ijajul jilatil ardu jiljalaha. Apa gitu jadi imam? Wa ahrajatil ardu askalaha. Wa qalal insanu malaha. Yauma ijin tuhaddisu ahbaraha. Apa jadi imam nang kayak itu? Belajar. Aku nih jadi imam, belajar membujuri baca. Jadi pimpinan yasin, pimpinan tahlil, bujuri bacaan, jangan pembarangan. Banyak bibinian tuh baca yasin nang beberang. Takana menambahi ha pulang, menambahi huruf. Walau nasya'u latamasahnahum ala makanatihim. Latamasakhna datang di mana? Menambahi ta. Inya rupanya menjangkit nang di sebelah atau orang latomasna kan kayak itu sebutingnya lamasakhna
rupanya nang toknya di Thomas itu di andaknya pulang latamasahna. Ada tuh orang kayak itu baca Yasin mah kon cari ada jujuran tuh ada orangnya jadi nyambat tuh dasar ada bang. Belum lagi nang para imbah salamun qala min rabbir rahim tuh. Wamtazul yawma ayyuhal mujrimun alam a'had ilaikum ya bani adam alla ta'budu syaitana innahu lakum aduwwum mubin wa an i'buduni hadza siratum mustaqim. Ada sidin mahir baca Fatihah rupanya. Siratim mustaqim di sidin. Orang barisnya tom sidin pakai tim. Harat banget mau ubah sidin. Ubah. Ada aja nah kayak itu makanya bujuri bacaan tuh dibujuri jangan sampai salah umuran salah mana baik batahlil kayak itu juga bawirit kayak itu juga wadah kami itu pian ada orang bawirit ngaran ilmu dedengaran lu salah umuran orang kan membujur qulillahumma malikal mulki tu'til mulka man tasya wa tanzi'ul mulka mimman tasya kan kayak itu nambujur ada sidin kada ngaran dengar wara maitihi kada Qulillahumma malikal mulki tu'til mulka man tasya. Berapa kali ngimol? Jawabnya sih dia kimol. Berapa kali mengimol? Kimol. Itu ilmu hanya dedengaran. Kada meitihi tulisan bahaya pian. Belum lagi nambah wirid sapi bemalaman tuh belum lagi. Orang ya latifu ya kafi kan kayak itu ya hafidhu ya syafi desidin bah ya latifu ya kafi ya hafifu ya sapifu ya sapi sapi bawa malaman disambar dah jenuh si anak kayak itu efek kenapa ilmu dadangaran maitihi kada diitihilah bujur-bujur nang maitihi pun itihi bujur-bujur bacaannya karena akan muntung menyambat. Yaitu jangan berumuran salah baca maulid macam itu juga pian lah dah rancak bah ulun sampaikan maka ada apa-apa diulang-ulang nah ulun rancak dengar mahawa-hawai baca maulid itu ya binian bila baca maulid suara nama alang-alang atau nang bari muar bener wadah kami kan di Kaluwato baca maulid di maulid daibai lorajen di Kaluwato kan cuma ngaran bibinian nang baca maulid nih jadi mahawa-hawai suara malang-alang mah Pahtajal arso tarabau wasti besara jawin ya. Wajdadal kursi yuhaibatau wa wakara. Nape ngalehnya didengar. Coba bang bujuri pahtazal arsy tarabau wasti besara. Wazdadal kursi yuhaibatau wa wakara. Kan kayak itu. Nah ini nih pahtajal arso tarabau wasti besara. Ini suara malang-alang ngalih bener. Hawa-hawa ya suara. Sajidan sakiran hamidan ka'annahul badru fi tamami salallah ala Muhammad salallah mana anda belalah salalah dia salalah disambar ada ya binian nang kayak itu biar bujur toh maka hendak masyarakat ma ayat hapulang ma ayat gitu nang ahdiru qulubakum ya ma'asyiral hadirin ujarnya nih inna fikum rasulallah ayat pulang sudah bacaan gitu ayat assalatu wassalam ada ulun nih kada mahina kada bang cuma mau denger kayak itu sakit hati denger biar kayak itu tuh ya Allah kenapa maka tampil nang kakak ini nih coba bang jangan tampil bacaan nama hawa-hawa itu suruh nang paseh kayak itu nah jangan na awak hawa-hawa yang itu tampil guru wae jangan paseh dan handaknya iya gerang saurang menguluh mikrofon mbak sudah tahu awak kada paseh tapi tetap hendak tasaddur fil majalis tetap hendak tampil
Itu salah seorang ngarannya. Namun tampil juga bagambatan membujuri kayak itu nah. Dibujuri pang bagambatan, jangan nang malang-alang kayak itu nah bacaan. Nah, belajarlah Al-Qur'an lalu ajarkan kepada orang lain. Itu suruhan Rasulullah. Nah, jadi tampulo orang alim masih hidup, pianlah tampulo guru-guru para habaib masih ada. Ambil kesempatan mengaji ilmu lawan bubuhan sidin. Tampulo buan sidin masih ada. Karena kada ada lagi penyesalan berkepanjangan pian. Nah, lalu Nabi menyambung sabda beliau tersebut. Nah, jadi tadi disebutkan Nabi kan ilmu pacang diangkat, kejahilan merajalela. Ilmu diangkat, kejahilan merajalela. Maka persiapan kita di akhir zaman bujur-bujur mengaji ilmu. Tampulo ahli ilmunya masih ada. Nah, itu apa namanya gawian kita kepada anak-anak kita. Masukkanlah mereka ke pondok-pondok pesantren, dan bagi kita yang sudah tua berumah tangga jangan lupa hadir di majelis taklim. Nah, itu tuh gawian kita di akhir zaman. Lalu Nabi menyambung sabdanya di akhir zaman, wayabshuwaz zina. Di akhir zaman akan menyebar merajalela perbuatan zina. Merajalela perbuatan zina di akhir zaman. Para kiamat nih zina makin banyak. Siapa yang paling banyak berzina? Allah menyindir az-zaniyatu waz-zani fajlidu kulla wahidim minhuma mi'ata jaldah. Allah menyambat di situ waz-zaniyatu waz-zani. Binian berdahulu hanyar lakian. Pahamannya apa? Nang paling rancak terlibat urusan zina bibinian. Beda dengan maling. Kalau maling Allah menyambat wasariku wasariqatu faqta'u aydiyahuma. Maling lalakian, maling bibinian, potong tangannya. Nang disambat pemulaan sarik maling lalakian. Berarti nang disindir nih kebanyakan menjadi maling tuh lakian. Tapi kalau zina nang kebanyakan binian. Nah, ini makanya binian ini yang perlu diberi pencerahan behimat supaya jangan terlibat urusan zina. Di dalam hadis yang lain Nabi memberikan arahan ada 5 nang harus bacapat. Disuruh bacapat menggawi, diantaranya bacapat betobat dari dosa, bacapat menggawi sembahyang apabila sudah masuk waktunya. Bacapat tuh maksudnya lakas menggawi, lain bacapat gawiannya lain. Ya nang tarawih 20 rakaat 7 menit tuntung, nah itu lah yau ento. Nah, bacapat menggawi kefarduan, balakas bayar hutang, imbah itu balakas menggawi fardu kifayah. Lalu diantaranya pula nang kelima balakas mengawinakan anak bibinian apabila sudah ada nang handak. Lakas kawinakan, jangan banyak palile. Ngerti lah palile? Ngerti gak palile? Palile itu lalakon. Bahasa kami di Kalua palile. Jangan banyak palile, jangan banyak lalakon, jangan banyak bacot. Orang hendak wan anak seorang ini banyak palile, banyak lalakon. Ikam toh jaga gawi di mana? Mau megajih 2 juta sebulan jangan mahandaki anakku. Mbahai moha juga. Kayak pagerang moha anak bian. Pindah hendak larang bener gaji sebulan. Yakin jabian bila mbah kawin tuh pasti nyaman hidup. Iyakunu fuqara'a yughnihimullahu min fadlih. Jikalau fakir asalnya pasti sugih. Coba jabian pikirakan. Adalah orang bujang maulah rumah. Jarang lah. Ibarat persentasi 100%, 10% tuh belum tentu sampai. Nang orang bujang beisi rumah seorang. Kebanyakan beisi rumah imbah kawin. Bujur ada? Buhan pian gitu toh. Termasuk ulun. Lagi bujang kada ada bisi rumah, sudah kawin hanyar kawa bisi rumah. 2,5 tahun rasanya imbah kawin, ulun kawan najak rumah seorang. 2,5 tahun mbah kawin toh. Hanyar asalnya menyiwa juga dulu. 2,5 tahun hanyar kawa najak rumah. Jadi doa yang diamalkan supaya lakas tatajak rumah. Doanya Allahumma rabbal bait
as'aluka bijahi ahlil bait an tuyassira li khaira bait hatta la aqul ya lait. Amalkan aja tiap tontong sembahyang talu kali kah, sakali kah, insyaallah tidak sampai 1 tahun bisi rumah pian. Pian guru napa maka 2 tahun setengah, maka jer 1 tahun tadi. Ulun jadi 2 tahun setengah tuh, setahun sebelum maulah rumah hanya tak amalkan. Nah itu pas ulun tuntong maamalakan tata jak rumah halus ja buka 8 panjang 16. Kan udah kenal ada itu halus saya. Halus 16 tuh 4 tumbang papan. Nah, halus saya gitu kada kenal kada. Ya kawa tuh panjang salawe buka 13. Gitu jaga. Ada yang jaga. Kehendak mahaya orang gitu. Nah, itu salah satu doa. Jadi yang mana belum bisi rumah, amalkan doa itu. Tiap tuntung sembahyang Allahumma rabbal bait. Ya Allah yang memiliki Baitullah, as'aluka bijahi ahlil bait. Ulun meminta dengan pangkatnya ahlu baitin Nabi, anak cucunya Nabi Muhammad, antu yassirali khaira bait, bahwa engkau mudahkan gasan ulun sebaik-baik rumah. Hatta la aqul ya lait, sekira-kira ulun jangan sampai tak ucap apabila aku bisi rumah, apabila aku bisi rumah. Jangan ya Allah hai ulun berucap nangka itu sudah ada bisi rumah. Insyaallah bila mengamalkan itu belum sampai 1 tahun kawan aja rumah. Nah, insyaallah amalkan ya, amalkan insyaallah dipermudah oleh Allah untuk menajak rumah. Kalau hendak nukar motor doanya kayak ini. Allahumma rabba alimil ghaibi wasyahadah, as'aluka bihaqqi sayyidina Muhammadin dzisyafa'ah wa alihi wa sahbihi dhawis siyadah an tuyassira li khairas sayyarah hatta la aqul wa laitah. Nah itu doanya. Siapa guru jangan doa gitu aku je. Doa karangan sorangan gitu. Tuh kan ada sanatnya gitu. Itu ajastukum kama ajazani nafsi. Ulun ijazahkan lawan pian sebagaimana ulun maijazahkan untuk diri ulun sendiri. Doanya ngarang aja tapi kabul. Ngarang aja tapi kabul. Allahumma rabba alimil ghaibi wasyahadah, wahai Tuhan yang mengetahui urusan yang gaib dan yang nampak. As'aluka bihaqqi sayyidina Muhammadin dzisyafa'ah, ulun meminta dengan haknya Nabi Muhammad yang memiliki syafaat, wa alihi wa sahbihi dawis siyadah, dengan dan kemuliaannya keluarga dan sahabat Nabi yang mulia yang mereka menjadi pemimpin. Antu yassira li khairas sayyarah, bahwa engkau mudahkan lawan ulun sebaik-baik mobil. Hatta la aqul walaitah, sekira-kira jangan sampai ulun berucap apabila ulun ni kawan nukar motor, apabila kawan nukar mobil, jangan sampai tak ucap sudah kawan nukar mobil. Nah alhamdulillah berkat mengamalkan itu pian tarasai sudah 3 buah mobil tarasai. Honda Jazz pernah jual bujuran, imbah dijual Honda Jazz nukar Yaris. Ini Yaris tuh yang keliling Kalimantan semalam tuh, keliling Kalimantan nya, Kalimantan Timur, Tengah, Selatan, kelilingnya kan, Yaris. Nah sampai inya merasai melewati banjir di Keringpangi itu. Nah Yarisnya, oh jual Yarisnya, alhamdulillah kawan nukar Innova 2017, Innova Reborn. Nah nyaman di jalan kada tapi behunjal. Kayak itu alhamdulillah. Nah maka doa itu pian. Antu yassira li khairas sayyarah nintoh. Nah pian amalakan na juga. Siapa tahu nyaman nukar mobil ya lah. Mbak bisi mobil tuh nyaman, kehujanan kada, kepanasan kada. Nah, kecuali lain wahana hati bisa dalam mobil kepanasan. Hati itu musim panas kehujanan, musim hujan kepanasan. Nah itu orang gila gitu berarti. Apa musim panas kehujanan itu berarti ada masalah di hati ini, ada layaunya nih. Jadi musim panas kehujanan, hujan kepanasan tuh pasti ada masalah itu, ada error sedikit di otak tuh. Apakah nanti dipikirkan kayak itu nah ada nih layau kemana kisahnya nih.
nang kisah kawin tadi lah. Jadi bila ada orang hendak wan anak pian, kawinakan aja, lah kasih, jangan banyak palile, jangan banyak lalakon, kawinakan ranai. Apalagi nang berdatang nih orang soleh, nang berdatang nih Habib, lah kasih, jangan narima. Nang berdatang nih orang jabat apihan, lah kasih narima, lah kas bisi cucu pian. Nah orang nang betapih itu kan simple, jadi tinggal angkat gitu selesai. Beda lah nang besalawar ini tahawat sedikit macul, nang betapih itu tinggal angkat selesai. Jar aja bang juga jar. Jadi jar tuan guru narancak betapeh lawan nang besalawar tak banyak nang betapeh pada nang besalawar bisi anak. Jar. Kenyataannya ulun rancak betapeh seikong jar bisi anak. Kayak itu lah seikong jar. Apalagi begamis dengan praktis lagi adalah pahada. Terus layau untuk yabshu zina, tersebar zina di mana-mana. Maka tatkala kita mendengar Nabi bersabda seperti ini, kita adakan persiapan. Kita sudah tahu, ini kita nih hidup di akhir zaman. Nabi menyindir zina pacang tersebar. Kita kada tahu mana manusia-manusia yang ditakdirkan tagawi zina. Kita kada tahu. Untuk jaga-jaga supaya jangan terlibat perzinahan khususon anak cucu kita, maka kita bentingi mereka dengan doa. Satu di antara doanya, kakanakan tuh kita japai di kepalanya pakai tangan kanan, kita bacakan surah Al-Qadar, inna anzalnahu fi lailatul qadar sampai habis. Itu kebiasaan tuan-tuan guru kita, habaib kita takoni, beb guru apa napian baca bila mencapai kepala kakanak? Jawaban sidin nang paling kuutamakan baca inna anzalna. Tujuannya supaya apa? Supaya anak ini jangan terlibat urusan zina. Kan aja sidin inyani hidup di akhir zaman bang. Mun kada dituyuki benteng nang kayak itu ngaleh kena bisa layau atau umpat zina. Jadi supaya jangan berzina, dibacakan dipingkuti di kepalanya, bacakan inna anzalna fi lailatul qadar sekali aja. Ada lagi dalam kitab Senjata Mukmin itu disebut, siapa nah hendak dihindarkan daripada zina, ditiupakan mulai kepala sampai ke betis. Ditiupakan membaca asma Allah ya matin, ya matin, ya matin, ya matin 10 kali. Ya matin 10 kali, tiupakan mulai kepala sampai ke betis. Nah itu tuh insya Allah anak nang dibacakan itu kada pacang terlibat urusan zina. Ini fenomena akhir zaman dia. Bahkan yang disebutkan lagi itu kada pacang terjadi kiamat kecuali zina ada di pinggir-pinggir jalan raya. Sudahlah orang berzina pinggir jalan raya. Sudah. Di mana? Di Amerika. Amerika tuh pinggir jalan, bilanya hendak ya dah. Bilanya rahatannya hendak pinggir jalan, kada jadi masalahnya. Nang kaya hayam kada ada beda. Bila bahandakan dua laki bini tulin na batunggangan pinggir timbuk. Nah, hayam tak. Amun itik tuh bagus juga, jarang pinggir timbuk. Itik tuh rancak di banyu. Itu hebatnya itik tuh. Mimbah tuntung inya main mandi wajib inya. Itu itik beda dengan hayam. Hayam tuh mbah tuntung main betayamom. Itu hayam. Makanya bila ada nama takon mana abdalnya hintalu itik hintalu ayam, jawabannya abdal hintalu itik. Karena itik tuh mandi wajib, sedangkan hayam cuma betayamom. Antara tayamum dan wudu itu mandi wajib itu lebih harat mandi wajib daripada tayamum. Makanya abdal hintalu itik daripada hintalu ayam. Jar juga. Lalu Nabi menyambung fenomena akhir zaman, wa yushrabal khamru, diminum akan khamar. Di akhir zaman mabuk-mabuk itu kayaknya biasa biar. Kayak biasa mabuk. Kita sudah diberi patokan kullu muskirin khamrun wa kullu khamrin haramun. Tiap-tiap benda nang muskir nang kawa memabukkan itu khamar. Setiap khamar hukumnya haram. Mau benda cair, mau benda padat, pokoknya haram. Ada nang kada kawa menukar. Nukar nang banyu kada kawa, nukar nang padat kada kawa, nang kaya gelepung putih-putih itu nah. Larang tuh. Sedikit aja larang bukan harganya.
syabu-syabu. Larang lo harganya syabu-syabu nih. Nya bahasanya macam-macam orang menyambat gitu. Kada kawa manukar ada nang manutok baygon. Pape nang balingkar gitu. Obat nyamuk nang balingkar ditutupnya. Bah ditutuk dibuati banyu macam-macam diuntal. Hakon aja. Aku kan dari makan kakak itu. Baik makan iwak lamongan lo, nyata nyaman, nyata kanyang. Baik nginom nang normal nih kayak nginom susu nang nih nyaman gitu ya. Nang nginom obat nyamuk ditutuk mahijau montong. Ada nama untal Mixagrip 10 biji. Mixagrip tuh dosis tinggi. Diuntalnya sekali 10 blok buatnya. Banyunya spread. Gitu. Diminum. Hanyunyong naik ke rumah. Kada tahaban cari lawang. Banyak biar nusia nang kayak itu ini. Maka dua maksiat yang disebut Nabi ini tadi, zina dan minuman keras, ini risikonya menghilangkan keimanan. Apabila mati rahatan bezina, tuh mati kada beriman. Nabi menyebut la yazni zani hina yazni wa huwa mu'min. Kada pacang bezina orang nang bezina ketika ia berzina kalau ia dalam keadaan beriman. Berarti pahamannya orang narahatan bezina imannya kada ada. Mati rahatan bezina berarti mati kada beriman. Mabuk itu juga sama mati kada beriman. Rahatan babuihan muntung overdosis mati kada beriman. Wal'iyadu billahi min dzalik. Banyak benar di akhir zaman. Mabuk itu gara-gara mabuk ini bisa menyebabkan maksiat macam-macam terjadi. Bisa. Disebutkan al-khamar ummul khaba'is. Minuman keras itu adalah indungnya kemaksiatan. Gara-gara mabuk bisa memperkosa. Gara-gara mabuk bisa berzina. Gara-gara mabuk bisa membunuh. Gara-gara mabuk bisa bakalahi. Banyak sudah yang terjadi kayak itu. Makanya kan Rhoma Irama menyatakan bermusuh kepada narkotika. Mira Santika, no way, Rhoma Irama. Itu loh. Dulu aku gila padamu, dulu aku memang gila. Iya. Nah, raso. Sekarang takkan ku takkan ku reguk lagi dan tak akan ku minum lagi walau setetes jeruk setetes. Gara-gara kamu orang bisa menjadi gila. Gara-gara kamu orang bisa menjadi edan jeruk macam-macam saya nyambetakan. Sekarang tak mau ajar merah ku tak mau dasar kayak itu bang. Sekarang tak sudi pian bila kada bisa nyambat gitu tapun tal. Coba aja pian nang mana anak ada lihai menyanyi nak itu tak sudi tak banyak taknya apa dah. Rhoma Irama, ada peduli aku Rhoma Irama. Dulu aku gila padamu, dulu aku memang gila. Wah ini kada lagi. Mira Santika, no way. Tinggalkan jauh-jauh. Karena ini memang banyak merugikan kepada diri sendiri. Pagat lambaran pian otak nih. Bila sudah mulai tak sekali mabok nih sudah pagat urat saraf nih pagatan, pagat. Makin banyak itu makin error lagi. Yang gila sorangan tak, gila kada bebawaan. Gila serangan aja. Naudzubillahi min dzalik. Ulun pernah bertakun lawan orang-orang ya ahli mabok. Ulun takon nih, ikam tuh mabok apa untungnya? Jawabannya, ulun nih mabok ustaz teh nyaman mahayal aja. Nya orang mabok tuh aja sampurna lagi pandir. Model kayak nang mahayal nyaman. Nya biar kada mabok tetap ingoh mabok tuh ada. Mahayal bini bunga seguru aja. Mahayal suge. Mahayal waraleh aja kok. Jam mahayal tuh sudah nyaman guru aja. Mending kayak nanti teler kayak itu pandir. Mahayal wara pian. Apa untungnya mahayal? Adalah untungnya pian mahayal.
Nah nyaman tuh nah nyata. Tuh nah nyaman. Biar seadanya tapi nyata, biar bungas tapi alam hayal. Ada guna, ada kalau dipakai. Itu ada orang mabuk. Yushrabal khamar. Di akhir zaman banyak nang mengkonsumsi minuman keras. Maka kita mendengar ini, maka jadi tugas kita jaga anak cucu kita jangan terlibat urusan mirasantika. Jangan terlibat itu. Perhatikan pergaulannya, kemana inya bergaul, kemana inya berkawan, supaya jangan terlibat urusan narkoba dan sejenisnya. Lalu Nabi menyambung sabda beliau, di antara ciri mendekati kiamat, wayak surun nisa wayakillur rijal. Mendekati kiamat binian banyak, lakian sedikit. Ini akhir zaman. Sampai Nabi mengkalkulasikan hatta yakuna li khamsina imra'atan qayyimun wahid. Sampai-sampai kata Nabi, bagi bibinian 50 itu satu laki-laki. Pahamannya 1 berbanding 50. Banyak binian pada lakian. Ini nyambung kepada redaksi yang awal, yabshuwaz zina. Kenapa di akhir zaman banyak terjadi zina? Di antaranya kebanyakan bibinian. Karena kebanyakan binian, lakian damayo bagi. Stoknya kurang, kekurangan stok. Nah, oleh karenanya, ujar sebagian peneliti untuk meminimalisir perzinahan. Ngerti meminimalisir? Mengurangi, memperkecil jumlah perzinahan. Maka di akhir zaman dianjurkan kepada setiap laki-laki harus memiliki bini 4 ekor. Ini supaya meminimalisir perzinahan, mengurangi perzinahan. Ini bukan promosi loh ibu-ibu. Ini tuntutan zaman ibu-ibu. Anda harus paham itu wahai ibu-ibu. Kami bukan membela diri untuk memperbanyak istri wahai ibu-ibu, tapi ini untuk meminimalisir perzinahan yang terjadi di zaman ini wahai ibu-ibu. Tolonglah pengertian Anda wahai ibu-ibu. Mesti apa pandir kayak ini. Anda artinya pian paham-paham mun guru bapandir kisah babini banyak itu sebujurnya tujuannya untuk menjaga umat Nabi Muhammad supaya jangan banyak layau. Itu sebujurnya. Buya bergerak, bujurnya guru. Apa ya guru bujurakan sidenan. Coba pian pikirakan, kalau lalakian tuh seekong 4, terus sebujurnya kan tadi 1 banding 50. Ibarat seekong lalakian 4 babini, masih ada sisa berapa? 46 orang. Berarti masih banyak lagi stok bibinian. 4 tuh aja kada mayu. Kada masih banyak biniannya lagi pada lakiannya. Itu di akhir zaman pian. Makanya jangan bingung melihat di akhir zaman kenapa banyak pelakor, kenapa banyak pelacur, banyak pelakor, banyak pelacur. Kenapa? Ini bang, kada mayu lakiannya. Maka itu oleh karenanya wahai para laki-laki, tatkala Anda putus cinta, Anda ditolak lamarannya oleh seorang wanita, Anda jangan putus asa, maju kumbang tidak seekor, bunga tidak setangkai. Maju. Binian banyak encai. Apa? Berdatang ke lain. Tulak orang di sini balik ke sana, jangan nang menyerah. Ini menyerah-nyerah kayak apa kisahnya? Itu jangan. Aku guru aja kada ada lagi harapanmu kada seikong itu. Lebih baik aku bunuh diri guru daripada hidupku tidak bersamanya. Jangan, bunuh diri itu bukan satu cara mengatasi masalah, bahkan suatu dosa. Jerbai Rama. Film mana? Fata Morgana. Film Fata Morgana. Rika Rahim berjalan di rel kereta api itu. Anda bunuh diri Rika Rahim. Romai Rama datang bersepeda motor, stop. Jerbai Rama mau ambil lawan Rika Rahim. Dibawanya Rika Rahim ke rumah umanya. Umanya ini paling anti lawan bibinian, mon Romai Rama bawa binian ke rumah. Diulahnya Rika Rahim menyamar. Ya nah rambut Rika Rahim tuh di bulunnya ke dalam, purukinya tope. Jadi bila mama batakon bapak dah nama ikam siapa? Anin.
Anin. Jadi ngarannya Anin. Jangan tapi bepandir jar Rumah Irama kisah gagap aja ikam. Jadi bila disaro oleh Anin, jamannya Rumah Irama manjaro. Jadi karahimnya tuh aja. Film Fatamorgana tuh biar. Galau Rika Rahim, udah bunuh diri kawan di rel kereta api. Nah itu kalau warai lagunya nang bunuh diri itu bukan satu cara mengatasi masalah. Itu judul lagunya habis gelap terbitlah terang. Ho ho ho. Ini nyanyok aja malam ini nek. Banyak keluaran riwayat Rumah Irama malam ini. Nya no takana nyanyok nih jadi keluar Rumah Irama. Kan kayak itu tulah. Jadi di akhir zaman satu orang laki-laki bandingannya 50 bibinian. Ini andakannya zaman ini pian. Makanya kada mustahil kita bila orang tuh hanya kawin anak kawan nangguh da anaknya pada binian. Kalian cakan gitu tuh. Guru jabat tasmiyah binian ke anak ikam inggih guru we. Pokoknya bila lahir binian, bila lahir binian, bila lahir binian, jarang lakian. Memang ini urusannya Allah Ta'ala sudah menginginkan saatnya di mana binian tak banyak pada lakian. Ini mendekati kiamat. Han, bu ibu, tak banyak binian bu ibu pada lakian. Jadi kami ini marah, sagiha saikit barang. Buhan pian banyak. Itu tuh. Jadi paham-paham ya pian lah. Supaya meminimalisir perzinahan, dianjurkan kepada laki-laki untuk beristri sampai 4. Dianjurkan bu ibu, iya dianjurkan. Tidak guru, kami tidak senang guru orang yang punya istri lebih dari 1. Kami tetap cuma 1. Iya kami 1 juga. 1 di Kalimantan Timur, 1 di Kalimantan Selatan, 1 di Kalimantan Tengah, 1 di Kalimantan Barat. 1 juga setiap tikungan ada. Tomboy juga. Nah ini di akhir zaman biarlah fenomena-fenomena terjadi di akhir zaman. Jadi pahamannya apa ya ulun nyampaikan nang ini pahamannya supaya pian kawa basiap sadia. Tak dapat hadis memadahkan zina tersebar, jaga-jaga supaya jangan terlibat perzinahan. Mendengar kisah minuman keras di mana-mana, jaga diri supaya jangan terlibat itu. Ilmu bacang diangkat nuntut tampulu tuan guru masih ada. Nah itu maksud kita menyampaikan tanda-tanda kiamat. Bukan berarti kita menyampaikan tanda-tanda kiamat dekat menakutani orang kada. Tapi tujuan kita supaya kita bersiap sedia menghadapi kiamat. Itulah ibu, itulah kira-kira ceramah yang ulun sampaikan. Demikian yang dapat ulun sampaikan. Minta ridho, minta halal, minta maaf. Mudah-mudahan kebersamaan kita malam hari ini membawa barakah dunia sampai akhirat. Kalau kita di dunia ini himung juga kena kita di akhirat. Mudah-mudahan kita diselamatkan Allah dunia sampai akhirat. Amin ya rabbal alamin. Habis ni je guru kita lihat orang main kuntau. Main kuntau namanya bisa bawa bunga. Ayo kawa main. Kena ulun niopakan sarunainya mau ada. Ada ke sarunainya dede lah koleh. Dede pakai mikrofon aneh aja. Itu loh sarunai aja tuh, nah tung jadi anunya agung tapahnya bunyi. Nah mana nambuhan pemain silatnya? Mana bawa pukul aku nah? Ya mana ya bisa juga nah, bisa juga. Bisa juga sama anda kayak ini ya bisa aja no. Bisa cuma sorong irang bakal lahi muka juga. Pokoknya bila rahatan bakal lahi itu kada lagi kalau ada jurus bila bakal lahi itu bergerumuk kayak itu bang nah ada tahu lagi kisah jurus malapas kantor tahu lagi. Yang penting melawan hula ala kadernya aja. Nang iyanya melawan ya buka tuh bang deh nomor 1. Lo orang nama hantam buka nah itu mau bela diri juga. Nah ini adakah nama cang tampil? Nggih, nah hingga sinilah nanda perlu sampaikan minta ridha minta halal subhanakallahumma bihamdik syadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.